nyɛ shɛm maa. Yili la ni be shɛm maa, sheeje, nyini kpaŋ ma fuka ti, a kpaŋ ma fuka ti kuna yili ŋɔ. Ayi. M bɔrimi ni daŋ shɛlikam ka di pala ŋ-gu. Di saha mi ni bia maa ʒi la n-yɛra ni nyini m-be yili ŋɔ oo. Ka wula ka o niŋ baŋ ka yɛli hali ka a ni niŋ bambam hali n ni niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ wula ka o niŋ baŋ li? A? Ŋmani yɛli maa o wumdi li. Nyini sheeja nya. Daa dura na pali. A so ka ti kuna yili ŋɔ. Nyini n-kpaŋ maa ka ti kuna yili ŋɔ. A nyini. Bɛta. A piriba. To piriba. Sheeja nya. To sheeja nya. Daan tuuri o nya. Daan tuuri o nya. A piriba. To. A ma pani. Ma pani. A piriba nyiri fɔɣu. To piriba nyiri fɔɣu. A ma piriba ka nyɛ. Sheeja a ku tooi yɛli ma ba. To. A ku tooi yɛli. To a ku tooi yɛli. Ni yɛri m bi yɛra yi ni lan yɛri ka a yɛri labisira ni bua. To n fɔya. Bɛ a bɔri ni so ŋɔ mi na yɛn vami. Wai ku tooi va. Eh? Sheeji. Ni ka mi mi kpe maa. N kpe ŋɔ. Chaŋ ti ʒiya ka lan wum lala fiila maa naŋgbani. N ŋɔ a zaŋ ma gili n yɛli a zonima ni nyini m-me yili ŋɔ ka ti kuna boo? Duri ŋɔ. Ashaara.